Donc, là, qu'est-ce qu'on a dit exactement? C'est que il faut en fait trouver la forme quadratique d'inertie, que ce soit V, la matrice variance, covariance, ou bien euh, R, la matrice de corrélation. Et sur cette base, on doit déterminer des valeurs propres et des vecteurs propres associés. Mental, la parole, ou la dire, qu'est-ce que vous aviez une question? Ah? ما نعرفش الصوت علاش نتاعك مش واضح ها؟ اي ده تكلم اي تو نسمعك. شنو الفرق بين الماتريس دي فالير والاخرى قلت فاكتور؟ اي مازلت ما عملتش illustration. يا ايمان مازلت ما عملتش ليزيكزامبل، يعني تو قاعد نفهم فيك دو كوا ساجي. اما كوتي كالكول ها مازال عندي اكزامبل ما كملتوش. اوكي دونك لنا مو عندنا بي وعندنا دي، كل واحده عندها اون فاسون معناها بور لا ديتيرميني. معلنا باش نرجعوا للان بو الماتيماتيك اللي خدناها في الالجبر لينيير معناها. Comment diagonaliser une matrice et comment déterminer les vecteurs propres et les valeurs propres associées. Donc voilà. Avec l'explication que les données ne sont pas homogènes, j'utilise la matrice de corrélation. Voilà. Et je me suis arrêté au niveau de ce stade-là. Donc voilà. هذه D وهذه P. ايمان هذه فيها دي فالور بروبر. خاطر انا قلت راهو الخدمه سو ديفيز اون دو ايتاب سو دو غراند ايتاب. معناها لنا اذا كان جو شيرش ا نوتي فوالا لنا الايتاب الاولى لازم نطلع اللامدا 1 اللامدا 2 واللامدا 3. ومن بعد كل فالور بروبر عندها ان فيكتور بروبر باش نسميه U1 U2 U3. باش نعمل illustration par exemple pour comprendre. U3 هذايا لي لامدا 1 باش يطلعوا من البولينوم كاركتيرستيك اللي هو بي ا دو لامدا تحطها يقال 0 بولينوم كاركتيرستيك، وهذوما باش يطلعوا بالريزولوشن تاع السيستم اللي هو بور شاك فالور بروبر باش نعمل ا فوا U est égal à lambda fois مع كل واحدة عندها la façon pour la déterminer. معناها نطلع les valeurs propres وكل valeur propre نطلع له le vecteur propre associé. Voilà. Donc là, juste l'illustration que je vais faire. Donc on a l'inertie et la somme de quoi en fait? Et la somme des variances. Et la trace de D et la somme des valeurs propres. On est d'accord sur ça? On bat. هيك البي وهيك الدي. Le V est la matrice variance-covariance, le D est la matrice des valeurs propres, ou le P est la matrice des vecteurs propres associés aux valeurs propres de V, voilà, de R. Et ça représente U1 et le vecteur propre associé à lambda 1, et U2 et le vecteur propre associé à lambda 2, et U3, le vecteur propre associé à la valeur propre numéro 3. Donc là, je vais juste calculer Z de la matrice de corrélation, interpréter les corrélations le plus élevé. Je vais calculer le V. Je vais faire le calcul de V. Mais là, juste l'exemple de calcul اللي عملناه بكري. Donc là, qu'est-ce que je dois faire? Je vais faire une matrice جديدة اللي هما les éléments تاع Z شنو يكونوا؟ ما هو نعمل الفالور بروت إلا المعين على les cartypes. On est déjà طلعت les cartypes, طلعت les variances بكري، طلعت les cartypes. Dans tous les cas باش نطلع Z هي هيك اللي هي la matrice des données centrée et réduite. معناها عبارة باش ناخذ Y ونقسمها على les cartypes. كل كولون من Y هذه نقسمها على les cartypes. هذه الكارتيب بتاعها 0.816 هذه 0.5 هذه 0.5. باش نلقى les valeurs نتاع Z اللي هما les données centrées et réduites. En fait, quand je cherche à trouver la matrice de corrélation, elle s'appelle R, là. بكري كنت نخدم بالV. توا باش نخدم الR. هي الR ça représente la matrice de corrélation اللي عندها دي un diagonale principal
وعندها فوالا هذوما لي كوريلاسيون تاعي ديال الار تاعي سي لا ماتريس دو كوريلاسيون كاسكو فو روماركي لما اللي الدياغونال نتاعي في الار نتاعي شنو هي الدياغونال؟ هي 1 1 1 معناها التراس نتاع الار قداش؟ التراس وقت اللي نستعمل الار التراس نتاع الار يقال 3 صحيح ولا؟ 3 1 بلس 1 يقال 3 فوالا اللي هو يقال بي او نومبر دو فاريابل معناها الانرسي نتاعي يقال بي صحيح ولا؟ الانرسي كي نستعمل ار الانرسي نتاعي تولي النومبر دي فاريابل اللي هي بي والحكايه نتاع بكري اللي قلنا اللي الكوريلاسيون نتاعنا ما بين الاكس 1 والاكس 2 هكا يقال 0 وما بين الاكس 2 والاكس 3 هاكا ديجا يقال موان 1 معناها كيما فسرت لكم اللي الاكس 1 هكا والاكس 2 هكا والاكس 3 في سونس اوبوزي فوالا دونك هذايا اكسبليكاسيون دونك ديجا هكا لوط عملت une petite explication x1 donc voilà x1 par rapport à l'x2 ou l'x3 donc elle est indépendante ou l'x2 ou l'x3 ont des corrélations négatives donc ils sont collinéaires mais في sens négatif voilà. donc هذايا juste باش وريتكم الماتريس de corrélation كيفاش je peux l'interpréter. توا لنا le choix entre une ACP normée et une ACP non normée. اش معناها ACP normée؟ معناها نستعمل la matrice de corrélation. l'ACP non normée اللي احنا قاعدين نخدموا بها توا. يعني j'utilise la matrice variance covariance. Donc je dois choisir entre les deux. معناها je choisis il faut confirmer est-ce que عندي données homogènes ou ne sont pas homogènes. Donc là il faut choisir entre les deux. Il faut diagonaliser V, il faut déterminer le polynôme caractéristique, les valeurs propres, calcul d'inertie, fiabilité. Donc, il y a tout ce qui est calcul que je dois faire en se basant sur les valeurs propres. Je dois choisir entre une ACP normée et une ACP non normée. Je continue avec l'exemple précédent. Donc, je vous donne la matrice variance-covariance qu'on a déjà trouvée. On vous demande de choisir entre une ACP normée et une ACP non normée. J'applique la règle suivante. Fais choix entre une ACP normée et une ACP non normée. Je prends l'écart type la plus élevée. Je la divise sur l'écart type la plus petite. On a le max al min. Max des écarts types. Bien sûr, il y a une donnée homogène, les écarts types se rapprochent, صحيح ولا؟ ما فيهاش ديفيرونس كبيرة ما بين الماكس والمين. Donc نقسم الماكس على المين, je vais trouver une valeur bon أنا خديت السوي نتاعي يقرا 5 فورفيتيرمون. اش قلت كان نلقى ليكار تيب الماكس على المين أصغر من 5 راهم دي دوني homogène. وقتها ما j'ai pas besoin d'utiliser la matrice de corrélation, نستعمل ال V من غير ما نقسم على les écarts types comme forme quadratique d'inertie. والتراس نتاعي هي اتيغال للسوم دي فاريونس اللي هي التراس نتاع الفاريونس كوفاريونس. كان باش نلقى لي كارتيب نتاعي ولا بلوتو لو رابور ما بين لي كارتيب لو بلوس élevé sur les quartiers plus faibles باش نلقاه supérieur à 5. Autrement, les données ne sont plus homogènes. وقتها j'aurai besoin d'utiliser la matrice de corrélation comme forme quadratique ici. Et dans ce contexte, déjà شفنا بكري الانرسي نتاعنا est égal à P. اللي هو لا سي بي نورمي هي لا بلو بروش من الرياليتي. خاطر علاش قلنا هذايا ريالمون سو كو جو في تروفي دون لا رياليتي كي ناخذ باز دوني كبيره جامي جو في تروفي دي دوني homogènes. دونك هذايا جوست هذايا تيتر دو ليستراسيون لا سي بي نون نورمي باش نعملوا كالكول مانويل. اما في الرياليتي جو في توجور تروفي دي دوني non homogènes ou je vais utiliser la CP normée ou je vais considérer la matrice de corrélation comme forme quadratique d'inertie où je vais utiliser l'inertie totale est égale à P pour être d'accord. Donc le choix entre une ACP normée et une ACP non normée. Donc on a choisi là. Donc j'essaie de faire le calcul. L'écart type la plus élevée. Alors qu'on a 3 écarts types. 8 sur 12 hein? Oui. 8 sur 12 هي راسين تقريبا تطلع 1, قداش تطلع إذا كان جو ديفيز
باش نلقى الاس بتاعي تيجال 2,66 اللي هي اصغر من 5 automatiquement qu'est-ce que je vais conclure? Non normé, homogène. Donc voilà, les données sont homogènes. Je vais choisir la CP, non, Non. mais réelle étape concernant la matrice de forme quadratique d'inertie NF. Donc je vais utiliser la matrice variance pour variance comme forme quadratique d'inertie. Étape numéro 1. Étape numéro 2, on va déterminer le polynôme caractéristique de V. Le polynôme caractéristique avec un photo égal à 0, il atteint les valeurs propres. Juste, c'est un petit rappel mathématique. Hein? Donc, il faut prendre la matrice V. Pour le polynôme caractéristique, le déterminant de V moins lambda est 3. On prend le V en termes d'un déterminant. On a le moins lambda à la diagonale principale. C'est un peu le mat 2 après tout. J'essaie de faire la combinaison avec le ligne ou le colonne. Donc, réellement, j'avais 2 moins lambda, je peux la faire sortir. Hein? J'avais des zéros, et je garde ça avec le polynôme taille. J'essaie à chaque fois de combiner les lignes et les colonnes jusqu'à trouver le polynôme caractéristique en fonction de lambda. C'est la démarche mathématique. Réellement, donc, je vais trouver le polynôme caractéristique de V ou moins lambda fois 2 tiers moins lambda fois 1 demi moins lambda. Juste l'illustration que je détermine les valeurs du polynôme caractéristique. Et dès qu'il me demande de déterminer les valeurs propres correspondantes, il suffit de mettre le polynôme caractéristique que je viens de trouver égal à 0. Je vais trouver 3 lambda. Une est égale à 2 tiers. 2 tiers. La deuxième est égale à 1 demi. Le troisième est égal à 0. C'est une règle de travail, il faut les mettre dans l'ordre des croissants. Partie de l'inertie. Donc réellement, اخترت la plus élevée, 2 tiers. 2 tiers. اللي هي 0,66 والثانية 1 demi اللي هي 0,5 والثالثة égale à 0. Donc هذاك علاش ثاني l'ordre de choix lambda 1. Ça doit être la valeur propre la plus élevée. بعدها lambda 2. Donc est-ce que je dois faire comme ça, lambda 1 doit être supérieur à lambda 2 et lambda 2 doit être supérieur à lambda 3. Bien sûr, je peux trouver supérieur ou égal. Il faut les mettre dans un ordre décroissant. Voilà. C'est-à-dire, comment peut-on en fait utiliser? On note les lambda dans l'ordre décroissant, de plus grand en plus petit. Donc, avec l'ordre. Calculer l'inertie totale à partir des valeurs propres. Je تمثل l'inertie à partir des valeurs propres. L'inertie totale, il y a en fait, on a déjà prouvé ça. On a eu la somme des valeurs propres. صحيح ولا؟ هنا بكري 7 sur 6 كانت تفكر. دونك انا يلزمني كي نجمع لي فالور بروبر نتاعي اللي لقيته. هي شنو قلنا؟ دونك هي il suffit de trouver, noter lambda 1 ou lambda 2, lambda 3. C'est la somme des valeurs propres. Il suffit de faire la somme. Donc on a une somme des variances, c'est trace de D. قداش كي نجمع لي valeurs propres? Je normalement 2 tiers plus 1 demi plus 0, je n'ai 7 sur 6. Donc je vais trouver la même valeur en termes d'inertie. بكري معناها somme des variances وهي بيدها nuage de points autour du centre de gravité. نفس الفالور 7 sur 6 هي بيدها تعاود ولا؟ نفس الفالور لقيناها بكري في الكالكول là se répète ici. Quelle conclut concernant la fiabilité de la CP? اسمعني الساعة هو je dois répondre الساعة قبل ما نتعدى تو فما question comment choisir le nombre de axes à retenir. خاطر لازمني اني réellement موجود في l'espace numéro 3 l'espace لولاد. Et je dois choisir les valeurs propres. Donc je نختار les deux premières valeurs propres خاطر إذا كان je reviens sur comme ça. ما هذه الفالور بروبر نيميرو 1 هذه en fait الفالور بروبر نيميرو 1 هي la quantité d'informations récupérée, l'axe numéro 1 l'axe numéro 2 et l'axe numéro 3 il récupère 0 نخليه ولا ناخذ l'axe 3 عنده 0 information récupérée
زايد معناها. خلي يوحي. لا نحيه. Donc qu'est-ce que je conserve? L'axe numéro 1 2. ou l'axe numéro 2. فهمنا ولا؟ معناها لنا je me déplace d'un espace de dimension 3 vers un espace de dimension 2. والACP تعطيني la possibilité لاني نحط l'information في les premières composantes. مش كيما بكري ما كان عندي لا ما عندي اكس 1 واكس 2 اكس 3 في الدوني انيسيال. هذه عندها فاريانس قداش قلنا الفاريانس نتاعها؟ ظهري هذه ان دومي ها، هذه ان دومي ولا 1 sur 4. هذه 1 sur 4 فوالا الفاريانس نتاعها، وهذه 1 sur 4 وهذه 2 sur 3 هكا 3 sur 12 بكري. كي نجمعهم الكل نلقى قداش عندنا نلقى لنا كاسكو جو في تروفي لينيرسي توتال سوم دي فاريانس. وهذه الفاريانس دو اكس جي ولا دي زاكس اخرين هون اكس 1 اكس 2 اكس 3 ولا عندي دي زاكس اخرين. هذه قداش فيها اون تيرم دو فوالا. هذه ولا هذه فيها 2 تيير وهذه ان دومي وهذه ولات زي 0. دونك لنا الاسباس نتاعي الديمونسيون نتاعو انيسيال قداش بي ولنا دونك هما بيدهم يعطيو الانرسي هي بيدها. اما لنا الكيو نتاعي يقال كوا لنا je vais conserver le Q est égal à 2 alors que l'espace initial هو égal à 3. يعطيو نفس الانرسي ولا ما يعطيوش نفس الانرسي؟ انا récupération on récupère le 100%. Voilà juste لنا titre d'illustration باش تفهموا de quoi il s'agit. معناها concernant la fiabilité bien sûr كل ما تكون عندي يعني je récupère plus que 80% bon خاطر اني qu'est-ce que j'ai récupéré lambda 1 plus lambda 2 في البلان ولا مش ديما باش نلقى 100% خاطر سي با توجور. شنو باش نعمل؟ l'axe numéro 1 il récupère combien؟ هو en fait هو lambda 1 sur la somme des lambda i sur l'inertie صحيح ولا؟ l'axe numéro 1 قداش جاب لي انفورماسيون لامدا 1 ولا وعلى بارابور ا كوا l'inertie totale fois 100 باش نلقى البورسونتاج en fait récupéré par l'axe numéro 1. ومن بعد l'axe numéro 2 باش يعطيني لامدا 2 sur i fois 100 مع بعضهم الزوج باش يعطيني لامدا 1 plus لامدا 2 sur i fois 100 اللي هو يتسمى الجان دينيرسي. دونك ريالمون طون كو عندي ان جان سوبيريور ا 80% انا فما بتيت ريغل هيك تقول لك اذا كان الجان le gain récupéré, il dépasse le 80%, généralement 80%, 70%. وقتها نقول il est l'ACP عندي une ACP fiable. ولا crédible, la fiabilité de l'ACP. لازمني je récupère au moins fiable. معناها لازم l'espace que je conserve au moins il représente le 80% de la réalité. الحال. إذا كان أنت باش تحكي على اسباس معناها اللي فيه 50% معناها فهمت شنو نقصد؟ إذا كانت تربح 50% tu perds 50% بكل صراحة سي با ترو معناها ريبريزونتاتيف. لازم بالقليل يبدا عندك 40%. شنو قلت لي تفكر عملنا تفضل؟ نطلعوا النومبر داكس ديزاكس اللي باش نختاروهم بالبورسنتاج. اي بالبورسنتاج البورسنتاج ومن بعد ناخذ الديسيزيون تاع قداش من اكس يوصل مثلا كيما قلت. لا مش بالبورسنتاج هذاك بالريغل دو هذه الكيستيون بعدها هي بقى سامحني وقت اللي هذاك فما الكريتير دو لا فالونس اكسبليكي وقت اللي تبدا تزيد بشويه وقت اللي tu arrives à atteindre par exemple tu dépasses le 75% وقتها تقول هذاك النمبر دو زاكس كونت فا ريتونير. هذاك تنشوفوه في الكيستيون كومون شوازير لي زاكس موجوده الكيستيون هذيك. اما احنا توا جوست حبيت نفسر لك وقتاش نحكي على اون سي بي فيابل. une ACP est dite fiable. Bon, là, on a خذيت 75%. Ben, مقبول, ça va. Supérieur 75%. Le calcul de gain d'information. Bon, عملت الجان بكري قداش عندنا لامدا 1 plus لامدا 2 sur la somme de lambda i باش نبقى عندي 100%. خاطر اللامدا 3 اللي نحيتها هي 0%. Supérieur, donc automatiquement notre ACP elle est fiable. OK. اللي تو نخدم في اكزامبل صغير معناها من ديمونسيون 3 باش نرجع لديمونسيون 2. لكن كي يبدا عندي باغ اكزومبل ديمونسيون 10 سي با غارونتي باش نرجع لديمونسيون 2 صحيح ولا؟ خاطر ينجم يكون ديمونسيون 2 ما تعطينيش
une bonne qualité en termes de circuit نولي نشوف les dimensions 3 كان dimension 3 باقي ناقصه نمشي للديمونسيون 4 معناها مش ديما ترجع بيا لا سي بي للديمونسيون 2 اما احنا on préfère le 2 خاطر في les dimensions 2 je peux représenter le graphique de dimension 2 نولي الديمونسيون 3 لازمني 3 graphique في البلان فهمت الاسباس كيولي عندي 3 اكس مثلا اكس 1 اكس 2 اكس 3 باش نشوفهم اني في 3 دي فما دي لوجيسيال يعطيو الجرافيك 3 دي واذا كان حاب نشوفهم سو فورم دان بلان لازم نشوف اكس 1 مع الاكس 2 ولا لاكس 1 مع لاكس 2 هذا الجرافيك الاول لاكس 1 مع لاكس 3 الجرافيك نيميرو 2 ولاكس 2 مع لاكس 3 الجرافيك نيميرو 3 فهمت شنو معناها لازم عباره جو دوا فوار لو 3 دي ا بارتير من 3 زونغل ها 3 فاسيت ها صحيح ولا Donc, peut-être ça prend du temps. Avec Alech, on préfère généralement les dimensions 2. Comment choisir le nombre des axes à retenir dans un plan? Donc, là, je vais fixer 3 critères. Moi, on a le critère de Kayser, où je choisirai les valeurs propres supérieures à 1. Quelqu'un? Critère de Kayser. اللي احنا قلنا الباهي نقولوا باش ناخذ لي زاكس اللي هما يعطيونا دي فالور بروبر اللي اكبر من الموين تو خلينا من الان هذاك تبدا سي بي نورمي الموين نتاع لي فالور بروبر قداش؟ لا الموين نتاع لي فالور بروبر ما باش نعمل سامحني لامدا 1 بلس لامدا 2 بلس لامدا 3 ديفيزي سور 2 هذه لامدا 3 هذه بلس لامدا 3 ديفيزي سور نجمعهم قداش الموين نتاعها 0 3 8 8 وجو كومبار الفالور بروبر الاولى قداش دو تيير اكبر من اكبر ناخذوه هذا ريتونيو ولا وي لاكس 1 وي لاكس 1 ريتونيو لاكس 2 لاكس 1 plus 2 ces deux ils sont retenus خاطر 1 demi déjà supérieur لل هذه supérieur ل 0,3 وهذه supérieur ل 0,38 كيف 38 والثروازيام valeur propre هذه Non. Donc l'axe 3 retenu ou rejeté? Rejeté. L'axe 3 il est rejeté. Je rejette, rejeté. Et au point, si je rejette l'axe numéro 3, qu'est-ce que je conserve? Le Q me taille. Et le P, l'espace initial, fait 3. Et voilà. Le Q, l'espace بعد ACP. D'abord l'ACP. Et voilà. L'espace l'ACP. Donc, je retiens l'axe 1 et l'axe 2. Donc, voilà. Et le Q me taille, elle sera égale à 2. Automatiquement. Donc, le Q est inférieur à P. Donc, demain, je préfère l'espace 2 que l'espace numéro 3. OK? تنجم تكون 3 تقعد مثلا كان جاو الكل اللامدا الكل معناتها سوبيريور 0 نجم تكون 3 فاكتور إذا كان الإكس 1 والإكس 2 والإكس 3 يكونوا هم بيدهم انديبوندون. تختار 3 فاريابل انديبوندونت وقتها tu vas retrouver un plan في نفس الديمونسيون. وقتها مع لا سي بي ما عندها حتى قيمه. علاش طبقت انت كنت في سباس 3 رجعت تقرا في سباس 3 ça ne change pas le résultat. وصعيب باش تلقى 3 فاريابل انديبوندونت 100% انديبوندونت في رياليتي باش تلقاهم هكا بالزر انديبوندونت جامي. دونك ديما فما ان بتيت ريدكسيون حتى كي ما تعطيكش لا سي بي ان ريزولتا تكون انت باغ اكزومبل في ديمونسيون 10 ترجع لديمونسيون 5 نقولوا احنا ديمونسيون 8 ديما 5 و 8 بريفيري لل 10 تقول انت او موان طيحت في ديمونسيون كوم تو غان دو ليسباس ها un tableau فيه 8 colonnes خير من tableau فيه 10 colonnes même avec le minimum qu'on considère صحيح ولا صحيح voilà donc في البير دو كا ديما انت رابحه هذه با دونك ان بروبليم فهمنا توا لنا في الشوا دي زاكس اون ريتيان لي زاكس ايضا فالور بروب سوبيريور على موين دي فالور بروب الموين هذه تولي ايجال 1 في الكا وقت اللي يبداو عندي دي دوني hétérogène خاطر هي السوم كي تسومي دي فالور بروب ما قلنا تيجال تسومي على
la matrice de corrélation ou le trace de la matrice de corrélation, ce sont des angles. Voilà qu'on a retenu. On retient les deux axes selon le critère de KSQ égale à 2. Pour que tu aies ACP normé, lambda bar égale à 1. فهمنا تبدا عندي ACP normé, la moyenne تطلع 1. Et de fait, وقت يولي les critères de Kayser, on retient les axes supérieurs à 1. Juste là, une petite remarque, puisque انتم باش تحكيوا على techniquement parlant. هذا le critère numéro 1. Mais est-ce qu'on est d'accord sur ça? On choisit. Le critère الثاني خلينا نحل en parallèle logiciel باش نفهموا de quoi il s'agit. Le critère الثاني que je vais utiliser est le critère de la coûte. Le critère de la variance expliquée. Je compte ça marque قال لي توا عملناه وقريته. Le deuxième critère c'est que je commence à augmenter les axes. On نشوف كما le grand F voilà. نشوف en fait إذا كان je dépasse le 75% وقتها je m'arrête. mais أنا إيش معناها l'axe الأول قداش جاب لي 56%. نقف ولا نكمل؟ نكمل insuffisant. L'axe numéro 2 qui نزيد l'énergie تاع l'axe جاب لي 100%. Est-ce que j'ai dépassé les 75%? J'ai dépassé les 75%. Donc, au point, qu'est-ce qu'on peut faire? Dès que je dépasse le 75%, je m'arrête. On observe la courbe des valeurs propres. On s'arrête au stade où la courbe se ralentit. Hein? C'est le critère de la courbe. Hein? Voilà. Juste là, ما عنديش le graphique. أما لنا juste هاك حطيت exemple كيما تاع بكري خدمته. Je m'arrête au niveau 1. Supposons que je cherche à représenter le graphique des valeurs propres. Donc réellement, qu'est-ce que je vais trouver? Moi, je n'ai قداش عندي là 1 ولنا 2 ولنا 3 باش نلقى الكورب. Voilà. لنا في ال 1 comment je vais trouver? Voilà. باش نلقى في ال 1 إذا كان 50 إذا كان en terme ناخذها en terme pourcentage. إذا كان ال 1 56% معناها لنا je vais trouver le courbe نتاعي elle va se déplacer de cette façon. باش تهبط هيك من ال 1 باش تهبط automatiquement في ال 2 وبعد ال 2 باش تقعد ستابل خاطر ديجا l'inertie lambda 3 est égale à 0. Ça va pas me, ça va rien me rajouter. Donc là, comment je fixe là? Je fixe على هذه على 2 1 صحيح ولا؟ خاطر الكورب نتاعي بعد 2 ولات ستابل. Il y avait plus d'apport en termes d'inertie. Voilà. هذاك إذا كان جرب خاطر لنا ما عنديش برشا نمبر دي فالور بروبر. دونك هذاك علاش لنا سي بلو اوبسيرفابل. تفهمنا في الكريتير. Voilà. Donc là, je vais essayer de voir. Donc voilà, juste voilà, lesquels je vais prendre. Je vais faire un petit exemple. Je vais essayer de voir les critères. L'instruction. Juste, je vais prendre un petit exemple. On essaie de. Mais on dit l'exemple d'une petite base de voiture. Exemple, je fous. Donc, réellement, je cherche à faire l'analyse. فانا باني احنا في الكلاسيفيكاسيون صحيح اما في الريدكسيون دي ديمونسيون اللي هي الاناليز فاكتوريال. اذا كان je cherche à par exemple je vais utiliser juste là باش نوريكم le choix des axes في l'extraction des axes. تقراوا لي لنا l'extraire. Je vais choisir extraire basé sur la valeur propre supérieur à 1. voilà. معناها هو le logiciel يستعمل في الكريتير دو كايسير. وي اوتوماتيك ويعطيني الشوا ما بين شنو وشنو.
اناليز matrice de corrélation. واللي هي محطوطه بار ديفو شكوني؟ ماتريس كورلاسيون. corrélation. نورمي. اسمعني أي معناها هذه الماتريس دو كورلاسيون اللي هي الار وي. والفي اللي نخدم بها يعني توا هي الماتريس. اما قلنا في الرياليتي معناها صعيب باش نلقى دوني هوموجين دونك هو اوتوماتيكمون يستعمل في الماتريس دو كورلاسيون. Voilà. معناها اني نجم يعطيني اوتوماتيكمون لو شوا que je travaillais avec le critère de Kaiser. وينجم هو زاد يعطيني لا بوسيبيليتي دوبسيرفي شنو سميناه احنا لنا اللي هو لو دياغرام دي فالور بروبر. اذا كنا جو في بورسويفر هاكا قلت له خذ سيلون لي كريتير دو كايسر ما وضحش تو. وي قلت له اختار سيلون لي كريتير دو كايسر. انا تو ما نمنيش في لي زوبسيون الاخرين من غير ما ندخل تو في جوست حاجتي باش نشوف لو جرافيك وجيساي دوبسيرفي لان جوست باش نوريكم دو كوا ساجي وكاو في الشوا دي زاكس. دونك لنا يافي ان بتي بروبليم خاطر لنا الفالور بروبر الاولى بكلها اكبر من ا والبي الكل اصغر من ا. معناها جو دوا كونسيرفي قداش نومبر دي زاكس ا ريتونير لنا؟ واحد بركة. وكي يبدا عندي واحد بركة وحتى في الكريتير دو لاكود وقتاش وين نقف لنا؟ حسب الجرافيك تاع الفالور بروبر يا باش نقف في 2 يا باش نقف في 3. باهي هو لوجيكمون في 2 اما نجم جو بو معناها مريت خاطر لنا هي سوستابيليز لا ولا نشوف البورسنتاج. فوالا لا البورسنتاج الاكس الاول ديجا عطيه 77% دونك القاعده لقيتوها عملناها ماهيش افيكاس. هكا لو كي خديت اكس قداش جو ريكوبير؟ قداش نقعد في اكس بركه alors que axe ça me permet pas de représenter معناها ça me permet pas d'observer un plan mon minimum حاجتي ببلان ولا؟ وي معناها ريالمون بارفوا الريغل دو كايسير تعطيني ديمونسيون بركه واني دونك ندخل معناها فما دو كونديسيون لازم فوالا. دونك في الكا هذيك وقتاش نمشي للدوزيام كريتير نتاعي جو ريفي لاناليز نقول لنا مثلا حاجتي باش نطلع في الديمونسيون ماهيش قاعده فيكس فهمت. انا نجي لنا في الكريتير دو كايسير في الاكستراكسيون نقول له ما صحليش خذ لي نومبر فيكس دي فاكتور يقال 2 شنو يصير لنا؟ يولي يعطيني فوالا معناها يولي اوليو باش يعطيني كومبوزونت برك هاكا il retient 2 هاكا il a retenu 1 و 2 اللي هما اكتيف هذوما extraction de somme des carrés des facteurs retenus. Ou bien sûr, ça peut être confirmé بالجران graphique تاع الفالور بروبر خير لنا. خير أوضح. Voilà. هكا ça me donne un résultat meilleur. وإذا كان نرجع للكومبوزونت نتاعي اللي هما qui ont été l'extraction ما قلنا إني je cherche à faire l'extraction. إذا كان je reprends la base de données initiale. Bon, je n'ai pas demandé باش هو يسجل لي les données. إذا كان je lui demande d'enregistrer. إذا كان أنا اش معناها نجي لنا نقول له سجل لي les composantes. خاطر راني ما عملتش لنا les facteurs نقول له enregistrer dans les variables ونختار الميثود d'enregistrement ما يهمناش. إذا كان نعاود نخدم لنا ونخلي بالميثود القديمة قداش باش يطلع لي من الكومبوزونت؟ حياتك ترى ثبت معي كي نرجع للباز دوني انيسيال. باز دوني قداش زاد من فاكتور؟ هكا فاكتور 1 فوالا. لو كان اني جو ريفي لو ميم ترافاي لنا نقول له لا ما حاجتيش فاكتور برك شويه حاجتي بالقليله بالبلان باش نجم نشوف الجرافيك نقول له عمل لي اناليز فاكتوريال. اما جو شانج تكنيكمون بارلون جو شانج لا تكنيك ديكستراكسيون نقول له اعطيني نومبر دي زاكس يقال 2. اذا كان نعمل اوكي لنا كاسكو il va me donner voilà il va me donner une base de données qui contient facteur 1 et facteur 2. donc لنا نجم اني je peux me déplacer voilà نجم نمشي نعمل un graphique فيه par exemple graphique de dispersion نجم je peux représenter ولا عندي x و y ولا le facteur 1
هذا شكون هذا؟ فاكتور 1 نحطو x والفاكتور 2 نحطو y ونجم نعطي لو نوم نتاع juste لما en fait je peux donner le étiqueter les observations, je peux mettre l'option que j'affiche les noms. Donc لنا نجم نطلع un petit graphique اللي فيه الاسامي نتاع les individus اللي هما لنا les marques de voiture. Et معناها في الاخر je dois avoir un graphique comme ça. شنو فيه الجرافيك هذا؟ ها؟ هذه فيه ريبريزونتاسيون تاع les individus في بلان. alors que الباز دي دوني انيسيال اللي خرجت منها جوست نفكركم لاني خرجت من باز دي دوني فيها لي فاريابل هذوما قداش عندي من فاريابل؟ راح 1 2 3 4 5 6 البي نتاعي قداش؟ 6 6 l'espace de réduction قداش؟ 2 رجعت من الاسباس 6 للاسباس 2 قداش جو ريكوبير الريكوبيراسيون نتاعي هي 92.7%. قداش البيرت نتاعي؟ بريسك 7%. On est satisfait ou on n'est pas satisfait? Bien sûr, on est satisfait. Voilà. Donc, c'est juste un exemple d'illustration pour voir comment on travaille. Voilà. Allez, rapidement, donc je reprends la session. Hein.